Manipuri apun ge sakta mabni lam gingam khai lamdam asi puwari thengkhang kya ka thukai na bhondra pi thokto kaya laikre ngasi maksu adu gumba pibam madu mayok dari haibda haiman bat thokloi masi manipur da lari yelo mi furup kodi makna amatoina ponsin da sapsara thengna mi da badi lemin na bagi tangai phadab lai haina useng president YK Thiren hairi waphamasi October March rally 2018 to let Manipur live and grow together ki dingsing thoramda phongdok khibani UCM na sindra ngasi imphal gi major khulda laiba Manipur press ta pangthok ke thoramda dire na makhatana ngasi phawda Manipur ya pun mi sakta mamni lamgingam khai gana bagi da UCM na so Manipur piang ga puna hona minena lawba ya ba thawdang sing lawdana lakli Manipur su India da tin khraba matung India lenga ke divide and rule policy gi matugina tongan ethnic line da base to handuna kanglo pur Komhanduna apun bagi sakta mamadi lam kingam khaya si thugai na thoksil thorang kaya paikat tan lakli ngasi maksu koki narco terrorist sing amadi foreign immigrants sing na lamda masi apun bagi sakta mamadi lam kingam khai thugai tan lamda masi bu masi ta thugai na khonari masi awa basing ngasi mak state asigi miam thengnari Manipur da lari patongan tuan masi so sing amadi lup singi lusing bi sing amadi bioi kya na saruk yadna pangthok patharam adu state asida hojik lari pa mamang sahi gi me ahum digi horki birang sida laikhita ba thawai na pontha pi khraba thawba thawbi singi mafam da minute ani to minute letuna kai khum da basu utki Manipur da kunda minari bai koi purup sa kuding maki oi ba apun bai national unity masakat bagi tangai pada du lai minari bai koi indigenous people singa se masi koi ba marak ta achet pa relation nam sakat na bona tung koi na ekoi khunai singak pai ba si ekoi lai minari ba hominari ba ekoi indigenous people sing sina ngakse banatana kana gumba natraga India lengak na natraga topa miam na ekoi khunai singak hai ba si oi thoi punna himinaba amusung punna sakhan minaba aiba idea tu dai koi Manipur miam sile minabani du Manipur thugaina ba any angle dagi honara ko pudimuk sa Manipur miam go loina nei koi matam supada madugi mayokta amusung madubu thengana ba koi punna mangna sem samina du lai